Bang. Pergi aja. Lu ninggalin bini lo nih kalau dimakan sama bos bagaimana? Ya mati lah. Oh my God. Jadi abang pengen aye mati. Emang abang terlalu. Mana ada hewan buas mau makan lo? Paling habis dimakan tuh hewan buas muntaber gara-gara makan kerupuk kulit. Eh. Bang Jampang, mau ditemenin kagak? Takut Pok Fatimahnya kenapa-napa. Lah, ngapain ditemenin? Kan ada Bang Jampang. Sok-sokan lu mau ngelindungin Pok Fatimah, ketemu centeng Belanda aja cium tangan lu. Udah. Nah, Jampang, kalau mau jalan lu berangkat deh sekarang, ya. Hati-hati, kesiangan ya. Kalau kesiangan ntar lu disetrap lagi. Emang mau ke sekolah, Bang. Iya deh ya. Hati-hati ya. Assalamualaikum, Be. Waalaikumsalam. Ade aja anak zaman sekarang. Yang bener motongnya. Iya, Cing. Mateng belum ya? Cing, Bang Jampang kemana sih? Lu tiap menit, tiap detik nyariin si Jampang aja. Kenapa sih lo? Ya elah, Cing, namanya juga orang lagi jatuh cinta. Ya, jatuh cinta sama si Jampang. Cing, kenapa nangis? Gue tuh gak habis pikir. Si Jampang disukain sama makhluk kayak lu. Yalah, emang sejelek gitu apa, Cing, aye? Aduh, Rogaye. Udah deh, ah. Mending lupain aja si Jampang. Cing, Ayu tuh ya suka sama Bang Jampang tuh karena kalau ngeliat dia tuh ya, oh terpesona, Cing. Ganteng banget, Cing. Lu terpesona, dia terpuruk. Cing, lu lupain aja si Jampang. Gue bilangin sama lo, Jampang kagak bakal mau sama lu. Maaf aja nih gue ngomong kayak begini. Masa dia demen sama yang modelnya kayak keset warteg? Kusut dong, Aye. Iya, gue gak ngomong. Lu nyadar. Apa sih, Cing? Jahat banget. Kayaknya Aye jelek banget nih mata Cing. Yah, demi masa depannya si Jampang, gue harus ngomong sekarang. Terus masa depan Aye? Heh, bodo amat. Tidak ah. Lah, begitu. Yaudah deh, Aye mau pulang dulu ya, Cing ya. Deh, mau kemana lu? Dikit lagi si Jampang pulang. Lu mending bantuin, lu pantas kagak dapet jodoh. Kerja setengah-setengah begitu lu. Bang Jampang kita pulang, Cing. Berarti kita harus masak, Cing. Pulang, kita masak. Apapun buat Bang Jampang, Cing. Aye lakuin nih. Enak banget air putihnya. Assalamualaikum, Bang. Cang, lu kemana aja lu? Banget, Bang, Cang. Cang, kangen banget sama lu. Siapa lu? Jampang, Cang, masa lupa? Oh, Jampang. Cang, Encang kangen banget sama lu. Siti? Fatimah, Cang. Oh. Cing mana? Paling lagi ngobrol sama ikan. Beb. Beb. Si Jampang tuh. Beb. Iya, Cing. Bang Jampang. Mau kemana lo? Mau ke depan. Hei! Cing. Ya ampun, Jampang! Cing kangen banget sama Jampang. Beribu-ribu tahun Cing gak ketemu, ya ampun. Ini makin ganteng. Beribu-ribu tahun, emang kita mumi. Semut daging. Terima aja lo. Fatimah, anaknya Babe Sabeni. Ya Allah, cantik bener. Kayak gini carinya. Cing, ada titipan dari Babe. Ya Allah, repot-repot bilang makasih ya Babe ntar ya. Cakep banget nih Fatimah. Mirip gak sama Ayu? Mirip sama rantangnya. Tumpuk dong. Dia tuh pantasnya. Udah, ayo mau pulang aja. Jamblang. Lu pulang aja, lo belok kanan, nggak pulang lurus sana. Cing, tadi kan Cing nahan Aye kan? Terus sekarang nyuruh pulang. Ngomong apa sih lu nih? Pulang dah lah. Udah gua kasih garam sini masih aja masuk lo. Udah, ayo pulang. Lepasin, Bang. Lepasin, Bang. Lepasin. Ada pasir nggak, Cing? Anjir. Udah sakit banget. Pulang. Capek banget. Lucu. Pulang lah. Jangan kayak cari begitu, belipet banget kayak bacang. Yaudah, yaudah. Encing mau siapin makanan dulu buat lu pada ya. Tunggu sini ya. Tuh, kencang lu. Ayo, lu. Ayo lu duduk, diri aja konser lo. Gimana kabarnya, Cang? Sakit, alhamdulillah. Tanya aja lu orang sehat. Nih minum. Yaudah, Encang mau masuk dulu, mau siap-siap. Mau kondangan. Bang Jampang, Bang Jampang. Di sini. Itu Bang, para jawara. Kenapa? Shh, jangan berisik. Cang udah tidur. Minum, minum. Lah, kok dibuang? Iya, Po, namanya orang piknik, panik. Oh iya, lupa. Panik kenapa sih? Bang, tadi laki kita ditangkepin sama jawara. Ih, terus barang yang dikasih Bang Jampang juga diambil sama jawara itu. Yaudah. Bang mau kemana? Mau dugem. Mau nyaturin tuh jawara lah. Hati-hati, Bang. Jangan sendiri. Abang harus sama anak buahnya Babe Sabeni. Rame bener kayak nyamuk kebun reuni. Bini tuan tanah, balikin laki aye. Apa lu bilang? Balikin laki lu orang. Emang laki lo gue pinjam? Heh, wonten deso. Lo kalau ngomongin laki lo, lo ngomong sama laki gue. Tapi kalau masalah kredit bedak, lo baru boleh ngomong sama gue. Ya lo bilangin aja sama laki lo. Jangan seenaknya hidup di kampung ini. Orang kaya, banyak harta, mau ngapain aja bebas dong di kampung ini. Udah ya, Nya. Males ngomong sama orang kampung. Jubaidah, lu kan juga orang kampung. Baru jadi bedinda di tuan tanah aja lu belagu bat songong. Talk my hand. Iya, cabut. Bang Jampang, ada apa sih? Duduk dulu lagi buru-buru. Ah, udah sini dulu duduk. Ini lebih penting. Iya, ini juga penting. Duduk dulu. Ih, ayo. Abang tadi di rumah buat siapa tuh cewek? Fatimah. Nah iya itu pokoknya tuh Kelly di Silok. Ngapain sih bang bawa dia? Udah ah. Ih, abang, ih, duduk dulu. Ih. Bang, ayo tuh mau ngomong sama abang nih. Sebenarnya nggak pantas nih cewek ngomong duluan. Dan ini tuh mungkin artinya bang kayak abang, Ini lebih penting daripada soal kamu ngapain sih? Ini juga penting. Abang mau beli dia atau aye? Lagi sakit ya? Ah, bener banget bang. Aye lagi sakit bang. Aye lagi meriang, merindukan kasih sayang abang. Rogaya, yang kayak bacang belum diikat. Aye ini belum mau pikiran kayak gituan. Ini sekarang lagi soal rakyat ini. Ih, abang tuh kayak politikus ya, mikirin rakyat. Ih, Ngapain sih? Bang. Oke, bang. Oke. Jahat banget, bang. Kenil. Mana jawara lu yang pada ngerampas uang sama benda milik warga? Lu kenapa? Lu mau ngambil harta itu lagi? Kagak bisa. Wah, jangan-jangan lu yang ngerampok Tuan Jali di hutan? Iya, emang kenapa? Karena harta tuan lu itu hasil ngerampas uang rakyat. Ah, gila lincah amat kayak kadal. Wah. Ambil aja senjatanya. Belum lunas tuh. Ada Tuan, ada Tuan, tolong Tuan. Aduh, Ini lagi itu. Kakinya kayaknya kalau gimana sih? Ini kenapa kakinya pada pengkor begini? Iya Tuan, ini ulangnya si Jampang. Hah? Si Jampang? Emang Emang lu kagak pakai senjata lawannya? Udah tuan, cuma si Jampang tuh silatnya jago bener. Apalagi dia bisa salto-salto, roll depan, kayak punggung, kayak bebas aja semua bisa dia. Kenapa lu kagak tembak aja? Udah, Nyai. Aduh. Tapi tetap aja nggak kena-kena juga. Aduh. Ah, lu udah diancarin sama company. Masih ngelawan satu orang aja kagak becus. Gimana kalau si Jampang kita kasih pelajaran? Hah? Lu lagi kasih pelajaran enak amat tuh anak kita sekolahin. Heh, maksudnya bukan disekolahin gitu. Emangnya kita orang tua asuhnya apa? Maksudnya dikasih pelajaran ngehajar si Jampang gitu. Ajar lagi. Ini kendil-kendil kita ya udah babak-babak begini. Babak belur. Iya, mangap. Oh, gimana kalau kumpulin aja centeng-centeng andalan abang biar bisa ngehajar si Jampang. Betul juga. Kendil-kendil, Aduh, iya tuan bentar dulu nih bangunnya susah nih. diri. Panggil centeng andalan ayo suruh ke sini sekarang. Cepat, Iya agak telat dikit ya, ini jalannya susah. cepat. Aduh, ini begini kuat. Aduh. Bagus. Ayah suka tuh kalau punya anak buah kayak begitu. Semangat banget. Udah digebukin juga masih tetap semangat. Pertahanin yang kayak begitu. Iya, pasti ayo pertahanin. Gue yakin setelah centeng-centeng andalan kita kumpulin, si Jambang bakal keok. Bener kagak? Ah, hilang. Diliatin tetangga nggak ya? Kemana nih orang? Lah. Perasaan kagak ngundang pengajian? Kok ini rame ibu-ibu pada ngumpul? Ini Cing, tadi mereka laporan. Barangnya sama lakinya dia bawa sama tuan tanah. Tuan tanah? Iya, Cing. Banda sama laki aye diambil sama centeng tuan tanah. Terus si Jampang mana? Itu Bang Jampang lagi nyusulin buat ngebebasin lakinya yang pompo ini. Iya. Ya ampun, kalau sampai si Jambang kenapa-napa bagaimana? Lu nggak bisa bang begitu? Ayo kalau panik emang gini. Ini gimana nih bang? Yaudah ayo kita jalan. Encing mau kemana? Encing mau ngejengukin sahabat Encing waktu TK. Dia lagi sakit, mana rumahnya tengah hutan. Buset. Ya, ayo kita berangkat. Si Jampang bagaimana masih kita tinggal? Udah, semoga dia bisa jaga diri. Yaudah, kita pamit dulu ya, Pok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yaudah, Fatimah. Encing pergi dulu ya. Titip rumah. Ntar Fatimah tunggu si Jampang pulang aja biar diantarnya sama si Jampang ya. Iya, Cing. Yaudah deh, Encing pergi dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, apaan? Apaan sih lo? Tungguin. Ah. Abang, Ngapain sih lu kayak bocah aja? lu jadi laki ninggalin mulu sih. Udah buruan diri, ntar ada hewan buas digigit loh. Mana ada? Dibilangin kagak percayaan. Tuh kan, beneran ada hewan buas. Bohong lu mau ninggalin kan lu? Ini makan ini aja deh. Ah, lu mau ninggalin kan? Abang! Ah! Hari! Hari Kamis! Harimau! Abang! Abang! Terus bang! Tinggal! Tinggal bang! Pergi aja! Lu ninggalin bini lo nih kalau dimakan emang bos bagaimana? Ya mati lah. Oh my God. Jadi abang pengen ayah mati. Emang abang terlalu. Mana ada hewan buas mau makan lo? Paling habis dimakan tuh hewan buas muntaber gara-gara makan kerupuk kulit. Kerupuk kulit. Gini-gini ayah dulu mantan Universe. Hah? Kok ayah kagak tahu? Ini deh. Ngomong sama lu gue kasih tahu juga. Lo kagak bakalan nganggep gue. Udah deh. Bang.